Bo yekem car derbiyê Badînan di navbera Zêrevanî û Duhok bê amadebûna piştevana birêve çû. Bînerê Sosyal Medya Kurdistan 24 berdewamên gel hada veguhastina yariyên xwe ra nayaba Kurdistanê. Pêngavek serkevîtin bo rêzbendiya duyên sêyên xwe ra navê Fîtka Dadvanê yariya destpêkirin. Yariyek sar, bê tam û xweşî. Ne amadebûna piştevana, kartêkirin, li vê yariyê hebû. Silêman, metirsî li ser yana Zêrevanî. Li xuleka 25 û pê de eştnî her du tîm bi duristî hatine di yariyê de. Piştî ji destdana çend derî vaşlayê her du tîma, Zêrevanî bi gola Elî Norî pêş ketin û bi vê golê her du la berevjorên cilguhorînê çûn. Allah gol! Allah gol! Gol! Yarîga ana Zêrevanî nîva duwê yarî hate destpêkirin. Pênc xulek ji nîva duwê derbas bûn û Zêrevanî goleka dî tomar kir. Mihemed bona divara penertiyê metirsiya gola hoppa gol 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 ofsayt ofsayt hate hejmartin. Lê dadvanî nehejmart, bi egerê çûna tapê bo ji derve yarîgehê berî biçite di golê de. Li vê nîvê givaştinên dog dest pê kirin û çendîn caran nêzîkî gola xwe dan mala bûn. Lê hemû delîve ji dest dan. Welîd Welîd paseka dirêj, bravo Erkan Emîr. E di beramber de Zêrevanî pişt bestin bi hêrişên hevdij dikir. El xuleka 83 gola duwê bi rêya Wega Remezanî tomar kir. Yarî bi vî encamî ma. Û bi du golên bê beramber bi serkeftina Zêrevanî bi dimayîk hat. Ayarî bi dimayîk hat Fîtka Dadvanê yariyê bi serkeftina Yana Zêrevanî. Spas bo Xwedê me şev rûk em sê nuqtên muhim dest xwe veyînin çiko ev leba bo me gele muhim bî. Xaseten wek nîlanek wek ya Duhokê ku ew jî li pêşiya me bî munafis bî ku me heger hat bo em xesaret bo wan em zivirin tîmê piştê me çiko me çi evî dî nebî leh serkeftin bo me da em bizivirin munafisê ve îşela biçin ev sala munafisê ser nasnavî bikin. Lebeka zehmet e û xaricî me leba xwe û çîmenê yarîgê heta radeyekê misaed nebî bo ew staylê leba me bi rastî û ekîd dêr bîya dê lebeka qewî bît her du rexa ve. Ew firset bo me çêbî me îstîxlal nekirin rastî bes ev qedem e ew firset bo çêbî û îstîxlal kirin baştirî me. Bi vî encamî Zêrevanî bi xwedana 23 xala û pêş ve hate rêza şeşê û Duhok bi 22 xala paş ve çû rêza heftê. Ji Duhokê Alan Hisên, Kurdistan 24.